Antes de empezar, tenemos que tener en cuenta el concepto de presión arterial. Básicamente es la presión que ejerce la sangre sobre los vasos sanguíneos, arteriales en este caso, y esta se va a medir en milímetros de mercurio. Existen dos presiones que se verán el día de hoy, que son la diastólica y la sistólica. La sistólica vendría siendo la presión mayor y esta oscila entre 120 y 230 dependiendo la edad de las personas. Y la presión diastólica que va a oscilar entre 70 y 80 dependiendo también la edad de la persona. Les explicaré de qué manera tomar la presión arterial por el método palpatorio. Para esto estaremos utilizando un tensiómetro. El tensiómetro posee 5 partes, las cuales son una perilla o válvula reguladora, que es la que va a regular el aire que entra al brazalete, un manómetro donde se estará marcando la presión, la bombilla insufladora, que es con esta se va a expulsar el aire hacia el brazalete, y una vía que viene siendo por donde va a pasar el aire y el brazalete. Para tomar la presión arterial por este método, el paciente no debe haber consumido o comido nada que pueda alterar su presión, ya sea café o bebidas energéticas. Otra cosa que hay que tener en cuenta es que su mano debe estar descansando sobre una superficie plana y debe estar en completamente reposo. Ahora procederemos a tomar la presión. Para esto vamos a ubicar el brazalete más o menos 2/3 antes del codo. Debe cubrir la mayoría del brazo o todo el brazo. ¿En qué consiste esta? Por la bombilla se va a insuflar lo que vendría siendo el aire al brazalete, y la presión que vamos a tomar va a ser la presión radial. Una vez que haya pasado los 120, 130 de milímetros de mercurio, vamos a proceder a desinflar muy lentamente la perilla, y obviamente ya no se va a sentir lo que sería la presión radial. Y cuando empecemos a desinflar, en el momento en que se empiece a sentir la presión, allí donde esa sería básicamente la presión. Cabe resaltar que aquí solamente se va a sentir la presión sistólica, ya que la diastólica no podrá ser posible apreciarse. En este caso, el paciente tiene una presión de 90 milímetros de mercurio. Les explicaré de qué manera tomar la presión arterial por el método auscultatorio. Para esto, estaremos utilizando un fonendoscopio y un tensiómetro. Debemos cerciorarnos que nuestro paciente esté en completo reposo y no haya tomado bebidas energéticas o alguna sustancia que pueda alterar su presión. Debe estar sentado y no debe tener las piernas cruzadas. Su brazo debe reposar en una superficie plana. Vamos a tomar la presión ubicando el brazalete del tensiómetro en su brazo, un poco más arriba de su codo. Con el fonendo nos lo vamos a colocar y vamos a ubicarlo en la arteria humeral, que es donde se deben escuchar los ruidos. Ahora procederemos a insuflar el brazalete
Vamos a girar la perilla muy despacio y donde se escuche el primer ruido fuerte vendría siendo la presión sistólica. Donde ya se escuchen los ruidos más disminuidos vendría siendo la presión diastólica. Ahora procederemos a tomar la presión. Insuflaremos ahora el aire y giraremos la perilla suavemente. En este caso, la presión del paciente se encuentra en 170, una presión considerada normal.